Okay, a Cormac leabhar mé leat ar raidió mí fiabhra agus leabhar mé ar raidió le déanaí le cléir spáinnach ó Roinn Oideachais freisin. Tá muid chun cainteanú ach go háirithe faoin nganntanas gaelcholáistí in Éirinn. Sula leabharíonn muid faoi sin ar bhaid leat rud éige an rá faoin gcinne a dógar an tar Oideachais agus Scoileanna Joe McHugh le déanaí maidir le bhunú gaelscoil na nua ag an mbeadh amach anseo? Cínta bhfuil bhí an first Pátrúnachta lárnach sa phlé leis an Roinn Oideachais agus leis an aire ó thaobh na nósanna imeachta a bhfuil an le scoile nua a bhunú a athrú. Bhí mud ag follingt le blianta nach raibh mud an comórta se bhóchant, bhí mud an omíocht díreach le pátrún Meán bhéarla agus leis an mórmh go hisismóirí a bhí na curtú Oideachais Meán bhéarla. Ach marialar sin an mionlach an 23 go hisismóirí a ranóch Oideachais lán gaeilge ní muide an scoilna a bhunú le freastal ar an mionlach sin. Bíoch is go bhfuil si mar folasí ag an stát sa strátéis fithe bliain an líon cainteoirí gaeilge ás tríd an córas Oideachais. So an áíire ní ra ní ra córas na rinne ag teacht le polasí an stát. Agus ní raibh se ag teacht le mínta na dismóirí atá mar cuid am mionlach sin. Agus má bhreaicíonn tú ar an hibrechaí an líon bunscoileaní lán gaeilge a bhí bunathe le blianta beag an nuas. Tá sé bhád níos lú ná an líon a bhí bunathe agin le blianta sular tháinig an próisis seo a bhaim. So bhí mu a deagháil leis an Roinn agus leis an aire agus leis an Commissioner Changa agus páirte las Oideachais agus chud mar sinnte agus mu a ggéire an puinte a dhéanamh go gafií freastal níos fearr a dhéanamh Oideachais an bhéilge ag go mún levéil. So bhí neart multicur chun cín agin agus bhí idirplé le gachragur Pátrúnachta sa tír agus crunethe náisiúnta agus gachraid an gcinál sin agrathe. Agus an runa deascar sin ná dógar an teire Oideachais le déanaí. Má tá ceantar éigean an má tá scoil nua le bunú agus mar bhfuil gaelscoilán faoi láthair. Ba an scoil nua ina gaelscoil. Ach go bháin a gúntí eisceocht túla mar hampla agus a ceist faoi seo mar ní an Roinn Oideachais i gcónaí an dumh agus bán faoin na rudí sin cinál lia nuair a eann sé dóibh. Ach go bháin aber mar bhfuil éon rastal il creidmhach Meán bhéarla sa ceantar agus mar sin. So fós éin is fóg go dearfach atá an agus sa cás eile má tá cúpla scoil le bunú a geantar. So mar hampla tá baile nua le tógáil am nach lí a has ghfuil na sílíní. Agus sa ceantar sin tá trí bhunscoil nua an anama sa bheith ag bunú an sin. So ar a líad ceán as an trí ceán sin ina gaelscoil go cinse, so me se ag dtína iirtas ar an trí ceán sin agus me se agsúla trí gaelscoil a bunú híos an sin. So is scéil dearfachaí ba freastal níos fearr a dhéana ar hisismóirí ach in áiríire an próisis ó thaobh sa láthair scoileanna trí scoileanna nua a chur ar fáil. Ní bhaid se sin a riamh thar bheith líonmhar. Ní bhaid a riamh an líon scoileanna sin go maiid an sa láthair ratha ceithre bunca 7 faoin gcéad a ás go fé 3 faoin gcéad trí scoileanna nua a bhunú. Pastíon go mbeadh na nósanna imeachta seo na nósanna nua seo chur a bhaim fad a bhaineann sé leis an próisis ó thaobh díeisteach scoileanna. Pastíon tá nómarcha scoileanna Meán bhéarla ag an tír, tá nómarcha scoileanna bhfuil étas Caitlicach acu, tá an ómarcha scoileanna aon gnéiste tír. So is muoin linne go mbeadh freastal níos fearr go mbeadh roimh níos fearr tuismóirí mór thimpeall na tíre, go mbeadh tuilleadh gaelscoileanna ilcreidmhacha cóid agus súla bunathe ar fud na tíre agus go deirlóise sin trí scoileanna ratha Meán bhéarla Caitlicach aon gnéis iompúisteach ina gaelscoileanna cóid agus súla ilcreidmhacha. Tá sé an Jackar chun sin a bhaint amach áfach nach bhfuil le scoileanna bhéarla a athrú go dtí scoileanna gaeilge ó bhfuil éon taithí a gcuin le seo le? Well, tá sé táirlathe tá go ná líise tá sampla sin fiúm nach lí a thugtanis bunscoil Santa Maria. Tá but smuoinnig fi seo níl mu a caint ar scoil ceircé dalta sé rang go mbeidh chulaganna beag siúla secondars a céad lá ní Meán fógus mai chulaganna caint an gaeilge. An rud atá mu a rá is de réir céile a thugtain na caiisleán. Tógnín an bheoga is Jack.
agus Jane iad san na hummas a gailge. Agus de réir a chéile. By, na blinte, na dalti, atá féidir tí bhéirle, ag imocht ball, agus by tiismóirin an raibh a dhéanamh idir slán gailge aldóibh in san rangan na sóisireacha. So, basic orbation came going to occur quickly, pragmatula atá, Éirinn, ó haíh, dulring leis an athrú sin. But, glachan gachtain a leis, go gafi tile rauna a chur a fád a hismóirí, agus bín annach chud caint rauna ilcredfacha, tá go muidzile sin, ach, ní éitoch an idchas gaige a ágáil a latíh, ní féidir freastal mí a bháin go tismóirí, agus neabhar daana an raibhatanga, níl se sinnig teacht le mínta tismóirí, le pulasa an stát agus a riile. Is Josh Gael Reynolds an cinenne a dógur John McKeown capmise tásúla gom nach méid cúlú eacnamháineachta gcuin in Éirinn a gurfá an cinenne sin an mhail á méid as a teuci chun coint fhí éileh atá an do gaelcholáistí in Éirinn a Cormac tá factas áitiúil a gcuibh inis nach bhfuil? Tá. Dógur an teire gomach sé bhan scoil nua. An noscailt fud na Éirinn in fihe. So tá na factais bio fhui láthair, tá ceir ceann duna cantar sin im lá clia féin, so sin lá clia tuilleadh, still an ball lá clia is sé, agus iarthar na cathrach teach sagart. So sin an ceir cantar im lá clia atá ag fáil meánscoil éigen nua in fihe. Taobh muid a bhlá clia tá an bóthar buí cilcucha agus na clucha lia cilcúil i chun cilháintán an sin. So sin an sé cantar agus tá iartas déanta ag an first Pátrúnachta gaelcholáistí ilcredfacha cóid gosúla a bhunú na cantar sin. Tá na factais beonis le tamil agus tá anna orthú tá anna chud tiismóirí ag teacht thugann le ceistena is léirú an dearfacha sin, mar tuigemuid de hismóirí sa cantar seo den cuid is mó is rud as an nua iad na gaelcholáistí céir de bhóca gceist sealbhú na gaelge mátá se freastal bunscoil Meán bhéarla ceistena den cin an seo agus is léirú bhfuil tiismóirí ag smaointú go dá riire faoi haciíocht a thuirt do gaelcholáistí nua. So an córas atá anna láthair na thuair sin córas na rinne atá an léiríonn aon pátrún ioncasach spéis Pátrúnachta a ghlacha ar scoil nua pe cantar agus an sin bíon tiismóirí dul híomh na rinne agus bhóta a cathmh. Caitheann siad bhóta son idirchas Meán bhéarla idirchas lán gailge agus an sin caitheann siad bhóta son a raibh pátrún. So is muid an taon pátrún bhfuil iartas déanta acu gaelcholáistí a bhunú. Is tóhílumm feicimmuid Bwail mór in san fróise seo ó haíh cinál ceist an éanad nó ceistan den éanad is a cá seo mar is ól dit agus lucht éisteachta tá anna chud éanad anna chud lucht ar na héanad tepin ar anna chud acu ní aon siad an na takeíochtaí atá uhu ón máthair ón Roinn, níl structor níl sanvínu fa céir is éine don, níl chuirséis chunas ar chórdóid fáimú, níl éonrad den cinál sin acu agus hep ar a bhd níos mó acu ná mar an líon beag a dás le bheith ina gaelcholáistí neamhspléacha. Níl aon spéisic an Foras Pátrúnachta is sucrú éanad. Tá muid ansoléir agus trééis bheith ansoléir leis an Roinn Oideachais. Nach bhfuil sé sásta, nach bhfuil sé sáúil gomach an Roinn Oideachais a bratnú ar bhótaí a bhí caite ar son gaelcholáistí mar bhótaí a hacóach le bunú éanad. Is curmú ama atá i gceist an sin ní léon wachas annach chud am iireachta agus sulúir chuirteach go deicfí an rud ar ball. Tastíonn bheith pragmatúil ó haibh an réiteach an seo agus tá an Foras Pátrúnachta tar éis roinnt multi a dhéanamh leis an Roinn bhí chunas is féidir do leis an gceist seo agus gan a bheith gan mór an costas más éon costas a bheith a gceist leis sa mar hampla má bhreaithníonn tú
na clocha lia nó bailach lia a sé. Tá an dá cantar sin a fáil meánscoilíocht le haid míle dalta. Tá mu a hééis rála an Roinn, sin scóil mór méalsach. Cén fá nach gurn tú gá raibh meánscoil nua ar fáil de hisismathirí seachas ra amháin. Cén fá nach mar sin tú suas an míle dalta sin ina gá cuid. Trícéad ceircéad dalta ag freastal ar Gaelcholáiste agus sécéad ag freastal ar Scoil Meán bhéarla. Gá scoil neamhspléacha atá an a nétas a cosint agus a chur cín agus fiú bháin mátá ó híh ceistin na cóireachta agus deara agus chunas is féidir le an freastal sin dhéanamh. Tastíonn go mbeidh spás an do míle dalta pe áte churann tú balla idir an dá áit. So ní glachamid leis nach féidir le dearthirí an organmh an áte dhearra gomach áisin a roiinte hala áitin na sprí agus mar sin de tá lár aidirthú le scoileadh lán Gaeilge ar thaobh amháin agus Scoil Meán bhéarla ar an taobh eile. Tá is socrú agus réiteach é sin ar an scéal seachas dalamalóga chur a dtíine le bunú aonad agus mar sin de. So tásúla go nglaci an Roinn Oideachais leis na multi sin agus nach mai ar an dulisios a bóthar mar a bhí ar an leis na bunscoilna ó thaobh gearan leis an commissioner teanga próisis fada ducrach le polatóirí crunathe leis an ara brú a chur an Roinn Oideachais agus mar sin de bhá an rud é dá mo an Roinn in an a bheith réimh gníomhach ar an gceis seo agus go bóg si tiltnach multi mar sin a ghlacha agus a chur a bhaim. An siadan tú go bhfuil éileh soléir in éon cantar do Gaelscoileachta an náir le bheith na áitina na bhfuil meánscoil na nniu chuna bheith an? Céinte, well, cai tú smaointe fao seo. An céitad an daltaí go náisiúnta atá freastal ar Scoil na Lán Gaeilge na 8.7 faoin gcéad. An céitad an sin ag go meán le bhéal titan se sios go 3.7 faoin gcéad. Me tá nganntanas ulmhór Gaelcholáiste sa tír seo. An cuid is mód na cundathe, ní le irid is Gaelcholáiste acu meánscoil ar bith atá ag fáimid tú Gaeilge, ní le héidir rud an sa cuid is mód na cundathe ar fud an Oileán. Caithfí dul an leicla sin, tóg mar hampla cás láclia a sé. Tá an meánscoil nua nó meánscoil na nua má héidir sin amach a go bheith lonathe in Iarstad na gan Cross Harold. Tá ní gé tro a cethir páiste ag freastal ar 3 Gaelscoil sa cantar sin móide na daltaí atá i freastal ar atá fáilte agus an Gaeilge inis taobh mu an cantar sios an Bhómhair i Monscoil Santa Maria. Sin míle dalta agus an líon dalta sa cantar sin atá ag fáil meánscoileachta Gaeilge sin nád. Níos sin sáúil, níos sin nádúrtha agus fiú amháin má tá tuismathirí sa cantar sin ag gur teachtar Oideachais Lán Gaeilge má tá sé tiltnach taistil. Má haon siad a dro an cósta go chláiste ónach zíos gan, tá roiéileh an bhór ar an dá chláiste sin, má haon siad ó yes, Gaelcholáiste an fiersa Gaelcholáiste nua a bhunning with cúpla bíonachan. Tá roiéileh ar an gláiste sin comá. So fiú bháin má tá tiltnach taistil, ní léon áit ar fáildid, ní léon ceist an gohfuil éileh am láclí a has san Oideachais Lán Gaeilge. Agus is sin le feiceáil na hiartis fiús na cantar nuair náir áirí glynn scona a bhunú. So mar hampla an bhíonn se caite bhí iartas déanta agan Gaelscoil a bhunú is do leir an ballin na air. Níor áirí glynn ach fuair mar caracha faoin céad den a bhótaí. Har a bheith ard, a bhád níos iarde ná meán náisiúnta agus sinna go mun le bhéal. Ní amíon béis sa Gaelscoileacht ag an deire le bhéal. Is óldún im láclí a has mar hampla, beidir go bhásan si. Tá an anam ag Scoileanna na Lán Gaeilge am láclí a has. Agus bíon tuismathirí ag ar an teisina is fear thuirtá báistí. Tuigeann tuismathirí inis trí hacu linne Gaelcholáiste nua a bhunú na cantar seo. Go mbeidh siad an na buntáistí breise sin a thuirtá gcuid páistí agus go mbeidh sa láthair níos fearr ar aon scoil. Tá tuismathirí ag taú linne mar beidir go bhfuil Scoileanna nach Gaelscoil nua í
agus go mai seans níos fearr ach an ruachtainna all ar an scoil sin trú teachtú linne, nuair bheith meán scoil nua an ba sin an ruachtainna all ar a scoil agus sin tau dá líad is ceir é agus is óldún fiú amháin agus mid mé significant seo am nuúd. Bhuaigh mud a commórtas an seo am nuúd Gael scoil a bhunú an sin agus bhuiine mar an scoil sin amach le bhóta amháin. Fi mud bhóta amháin chun cín ar an céad agriú Pátrúnachta eile. So in á rire sin an fáil was impi ar daine bhfuil bhóta acu bhóta a cathal agus fiú do dhaoine beidir roinn scoil eile. Vótáil ar san Gaelcholáiste nua go mbeadh an rogha sin ag tuismitheoirí más míle an rogha sin a dhéanamh. Ní hógann sé nó méid amháin agus mar sin de agus anna chud tuismitheoirí ag takeú linn marialar sin. So tá an tuismitheoirí le mula in áréire agus tá bud baile feicáil cechuí in áróilinn Farir níl an ósna imachta nua a dógur an tara a bhaim ag a meán levéil, ní leon cúis fi céim fá nachhfuil siad a bhaim. Agus tásúla dí agad nachhfuilmid a go bheith fácií sa sih go machar an trid a thosú as an nua leis an Roinn Oideachais rudí afrú ag a meán levéil.